Ha da lâret deoc'h istuer an andouilhenn. Bez zo bet un amzer eus e korveilhoù, eus e lâret korveilhoù. Ar maezoù eus e graet ur labourioù. Hiziv un deiz petra un den bennak da labourat evidoc'h. Ya seul dic'horloz ha ya lâro ba zo driour chom mat chom en den. Met bez zo bet un amzer eus e sellet an dra-se, graet e veze korveilhoù hag e arrive Peus e graet war vez e ti un den, eus e graet en oral e ti un all, ha din e rante o moneiz, paset e argant, chome moned de secours din non d'un all. Ha neuze, un den a lâre, Winnie chom en ur piner, bet pemp eo que un amzer baset, hein, me lâr un amzer baset, un amzer-se veze penaos e lâran-me deoc'h veze tud pemp eo tachenn bet mem piner, bremañ da chom un dachenn mar a vez un hanter da chom netra an dud eus a oa kuit Ba oa an dra-se da goll, met ne vern, met bez zo bet un amzer, an dud en Hungare, etreze, bez e taolioù kav eus e lâr an dra-se, ivez ur lemm e Birhav, pa arrive noz eus ivez ur lemm, bez e sonerezh lies-mat e arrive an dra-se, sonerezh gante. Piar dañ e oan. Hag un dud-se lâre o doe labouret an dra-se etreze, se lâre vez non anem pe varv ne vern pigani ane. Varv anem ur hetan, ni lakaet div bouteilhad champagn, bini leur. Ha se lâre, ah ya, oh ba ya, oh etre piar dañ, pi pañ be vo ma ma. Div bouteilhad champagn o teurregir da bep da beañ. Ha etre eo o fiñv, peoc'h beñ a oan. O doe lakaet neuze argant an daol, bon, piv a ya da gêr ur champagn, o bet kaset div bouteilhad champagn. Nani anem a varv ur c'hetan, ba o lakaet bouteilhad-se e-tal-dour ha dieget ganto d'an douar. Ba ya, dieget ganto d'an douar, piv anezhe deuet bet marvet. Hag un deiz, petra zo arrivet, petra oa arrivet, unan anezhe hag an dud-se doe marvet. Ha je lâre ba ya, met ne lâret. Penaos bet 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 lakaet divout la champagn doa. Un all a zo e finoc'h un tamm il lâre oh il lâre lui lakaat divout la champagn met nag evit lakaat divout la chiche bouchet doa. Marse doe jugrkioñs ha ta ouio tchano hani ouio. Ha je lâre oh ba ya ni ne lakaat divout la chiche bouchet il lakaat champagn hani ouio. Met un amzer oe mem miz oa ma gert, amzer tomm oe. Ha pa doe erru en du-se Biniliz, ken deut oan tout, met dañsoù vel artoù. E vouezh de lâret. Hi vije bet oet un itermant ani, met de lâret ba ya me wir a sene labourioù d'ober. Ba ya me chich surwal kasañ ave gwast ur marv, me iro monet un itermant, bet ar veuilh ma. Ba ya, ba ya, ba ar veuilh a volet ba i asañ de volet ur walei. Kas ur veu da ya bet un tamm e lâre me penaos kasañ ur veu ha neuze e lâr din oa monet da get un andouilhenn. O kas un andouilhenn a oa ar ket bet da gwir, oui. Labouriet eo bet un deiz àr-lerc'h, korveiñ, eus e gwreg an dra-se. Ah ya, mais bon, un den se lâre me me ur labour d'ober. Kasañ ur veu d'ur wele, ha monet da gêr un andouilhenn, bon, il a an d'ober ar labour eo-se. Ha deuet oa neuze da di da di Boisir ha goulennet e vije un andouilhenn aze. Oh, lâre ur Boisir doa. Petra oe ket un andouilhenn unan vras? Oh da unan hir ke bo ur yeud tud ganin, ur maread tud ganin e labourat ar oa. Ah ya, ha bo ur yeud tud ganin e labourat. Ben ya, mais an dra unan vras da neuze, ya. Me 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 o kev lâre e da gas eñ peur, ya me kas mer veur de welet ur wale, ur veuse Bremañ po reiñ he hotañ dezhi, yey d'ar gêr he-unan. Me a vez unet me bet poan un tamm eus me bremañ. Yey he-unan d'ar gêr. Me oa bet neuze e vlez e vlez boasier-se, ya ya ya, ret eo an andouilhenn dezhañ. Dezhi roll tetañ en un tamm journal. Ha me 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 neuze lakaet o andouilhenn. Ha lakaet me lakaet me Bet 'meus akot, ah ya. Met poent erru un dañser, poent erru un dañser en iliz, komañs oa en oberenn. Hag ur person a lâre va memes e tan tor ket le tor oa en dañser. D'où vient le tor? Le tor vient des bistrots, il lâre. Ah bon? Ah oui. Neuze, ah il n'y pas etre person dont tu mets hag un tavarneu ke bezo mar pen kordenn ganin, on bet ket ma beud ur c'hole. Ha ma chomir un andouilhenn ke ar oa, bo labour d'ober, bo c'horve bras e ganin. Ah ya. Hag ur moment bennak neuze komañset Ur person gober e arren, a ira oh oui añset ma deut un tamm maitunet hag ben pas me lâr me a oa toac'h etre person on e tunet mar penn kordenn ganeomp on bet kaset ma beud ur c'holei. Ah ya. Mais komañset ur person eus a gober e e avren, a wir moment bennak oui oui paterad a ira Santos, Santos. Oh! Ya met neuze un dañs-se nani doe kaset di andouilhenn ganto a rae me. Ji santañ reas. Ya se met setu santet. E lâret d'e gamarad oe tal do e Beneliz. Ya ket marse disantañ. Oet se gwell gav. Da venu d'ar lec'h 'oa komañs ar person se santouz. Oh! Mais Delphine, klevet santouz, petra 'do graet an dañs-se? Doe chomir un andouilhenn, he lammet hag ur paper, ha he bannet e-kreiz an iliz. Deuit! He deus lâret. Kaset-hi ganeoc'h ma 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 he santet chomez-se? Deuit setu aze. Met an andouilhenn-se, en iliz, da monet da gaout un aoter, boued tammez deval. Devalenn. Ha! Hag an andouilhenn da komañs roular. Oui, e-kreiz an iliz an andouilhenn-se, a voe arriv ur leur, e-men wir marv. Hag an andouilhenn de daou, de daou, de daou, e chañje penn. Ha dre fin chañj penn he doe arrivet e-tal ur marv ha stoket un tammez ur chariot e oe tog ur marv. Ma ya me doe stoket ur voutell-se, ur boutellier oe en diabarzh hag ur leur. Ha an andouilhenn he doe stoket e troed ur chariot. Ha neuze un dud a lâre me ouiañ me me se klevet dra bennak ur person oe tranquille azeet bennig a-wir. Ur moment bennak he doe klevet paf! Ya, petra zo arri? Mais devenu d'ar lec'h petra oa arri, kaou! Tren bremañ. Brrr. Komañset ur voutell bered hag ur gwez, ur chistr kouelañ ar blad e Beniliz. Ur person 'lâre me, petra me klevet tuchant aze? Ur marv, me ouian ket mat ur marv, ya me ya ket vramet. Vegert eo bramet? Ya mre. Ha bremañ emañ e ti deur. Ma deur e kwelin dañ aze. Oh, dam ya me peus deuet un dra ur person. Il lâre ben tud, ran dud ma bir-maez ha kaset o marv ganeoc'h a vo lañset me tchin dra-mañ. Ha oui, a chinist, wir alese.